Gibusan tayo ida! Awan ti ibati tayo uri na isa! Gibusan tayo ti piagda! Kalaleng! Sana mabalin nga agnanayon. Ani manayon ti Pangulo dito'y sinamar. Gapo, tawan ti amuna. Kabayso, Akil! Ket da kayo asimurot ita kanya. May bilang kayo amasirip. Ngarod, awan ti sabali atong palin nyo. No ti siyaklaeng. Bueno, Akil! Awanan mo ni manayon na Pangulo. Iswaso kata. Apay kit di na sana mabalin. No sakto ti Pangulo dito'y sinamar. Saan to nga agbalinda kita kabusor? Awan to ti makastrek dito'y sinamar. At aga sa bali a lugar. Gapot na protektarak ti lugar tayo a sinamar. Nagalasan to ugali day dyan nga akin. Jak kayat atutupan, Angkan. Itulok mo kadilatan akas tati aramiden na. Awan respeto na kan ka. Baybay aklatan, Angkan. Saan anasaya at atutupak tikas diyang ugali na? Manayon, si ka ti Pangulo. Iso nga rumbang nga ikam iteleksyon. Nalakalaeng nga ramiden day ta, Angkan. Ngam kasaritak tupay nga muna. Baring dumngag kanyak. Tadyak kayat ti agaramid iti addang kontra kini Akir. Tamang ano ad-addan adumakas ti panunot na. Paborak iti dayta ka anakan. Talaga anaanos ka. Uwen, Angkan. Kasta timbilin kanyak day di ama, akabsat yo. Tuladag kano ti tugot na. Awan ti makunak iti day di kabsat ko a Pangulo ide dito'y lugar tayo manayon. Ngamin nakaananos. Managpasinsya. Nga isumet ti timawidam. Angkan. Saan ang nagbidot dagiti kalugaran tayo anang dutok ken kakas Pangulo. Kaputa na saya at ka a Pangulo. Anya ti madamag, Akliw. At adamag ang nasagap ti espiya tayo, Pangulo. Anya dayta? At maangay a panagidaton ni Jay Sinamar, Pangulo. Kastagayan. Nasaya at agundaway, Akliw. Anya ti pampanunutem. Kaya't ko ariribukan tayo. Dayta a panagidaton da. Pangulo. Wan, dayta ti pampanunutak nga aramidan. Kalpasan na. Anya ti mapasamak. Yawid ta ito amin a pinartida adingwan. Kastagayam ti pampanunutem, Pangulo. Aguma tayo nga ro iti karne. Wan, amin a masamsam tayo. Pagbibingayan tayo dito'y saguday. Agsagana tayo nga rod, Pangulo. Pagsaganaem dagiti kakadwam, aman nakigubat. Kasta tinangag ko asaritaan da kulig ko. Kanti may sa apasurot na inadamay. Ay, awan ti mabalin tayo, gunday. Inadamay. Diya kayatan ti kastoy ang mapaspasamak. Ay, kas itinakunak balasang ko. Awan maaramidan tayo, no di ti agtungpal. Saan ang mabalin, ina? Awan maaramidam, gunday. Adda, ina. Ha, adda maaramidak. Anya ko mati maaramidam, balasang ko. Ipakaamok ije sinamar, ti plano, dakulig ko. Anya, uwan ina. Itamat lang ang mapanak ije sinamar. Saan alala ka, ti kastang aramidam? Napagad. Kabaulak, ina. Iso nga ibati kada kayo ti anak ko. Tamapanak ijay sinamar. Naawatan nyo kadimit lang ti plano, kakadwa. Wen, Pangulo Kuligo. Itangal daw.
Nakasaganan dagiti dingwen nga idaton da. Ket sigurado apartyendan to amin inton parbangon. Ngarod, rumbe nga datayon ije sinamar, kalpasan ti panagpartida. Wan, Pangulo! Ket samsaman tayo to amin nga idaton da. Gapo tawan karbenganda nga agidaton. At dayta, nakaturugan ti anak ni Gunday. Ay, napagad ti aramiden ni Gunday. Nagturod nga umadak ijay sinamar. Aging kaita, ay ayatan na pailang ti sigod akaayan-ayat na at taga sinamar. Iso adi na kayat nga agpagad ti sinamar. Ngam, ay na, sapay kumataawan pagpaggadan na. Amen, adyusan may dito'y saguday. Tarabayan niyo kuman ni Gunday. Inadamay! Ni Pangulo ko ligaw. Ay sus, amang ano damagan na ti ayan ni Gunday. Inadamay! Iinak ka sarita. Ay, Pangulo ko ligaw. Anya ti maipaay ko. Ayan ni Gunday. Apay nga awan iji balay. At dito iti anak iyo, Pangulo. Kat ni Gunday, mapan ka no agpag na. Sa dino tinagturungan na. Ha? Ay, Jack mo, Pangulo. Amangan no di tala asidag. O sige, sana bale. Indakon. Wan, Pangulo. Ay, akiyamanak. Pimana umatlaang ang kunak no nagado ti damagan na may papankin ni Gunday. Kat amangan no mailawan ko pa'y amaibaga, anapan ijay sinamar. Nakaadayo akon iji sa guday. Ngampartakak pa itimag na. Kat sapay la kumatawan ti nakakita kanyak akalugarag. Sa bagay, sandak siguro ama ilasin eh. Gaputan nakadalong dungag. Naskan ama ipakaamok iji sinamar ti dakas apanggap da kulig ko. Nabagaan nyo kadimit lang dagiti amin alalaki dito'y saguday. Maipapan iti iraraot tayo. Wen, Pangulo! Dagiti natadam akampilan nyo. Naisaga na yon. Wen, Pangulo! Nasayat! Ala, agi na nata yon. Tayintun bigat. Dumarop tayo, ijay sinamar. Sumurot ka kanya, aklip. Kasi kati agluto iti makan. Ken makipangan kan tumutan. Matumpang, Pangulo! Kaluto akon, Pangulo! Mangantayon! Sige, isaga namon. Tay naksukunan da Gunday iji kalapaw ni Ina Damay. Sige, Pangulo! Aga maguray ka man, aklip. Naimas ka dimit lang, ti pagsangwan tayo alinutom. Wen, Pangulo! Naimas ti panagluto. Amumeten. Kayat ko ama ay ayo ni Gunday. Iso ati kayat ko. Ket naimas ti taraon tayo. Wen, Pangulo! Magustuhan na lakit di, ti sidahan tayo ita. O sige. Ingkay saganan ti makan. Tay naksukunan da Gunday. Nay, da kayo matgayam, Pangulo. Anya ti maipaay ko. Umay kusukunan ti asawa kan anak ko. Kwa, ti anak yu laeng ti adda dito'y, Pangulo. Ngam nakaturog pa'y laeng. Anya? Ket ni Gunday, Kwa, agpudno ka. Sa dino ti ayan ni Gunday. kwa. Diyak kaya ti ulbod. Ammum da ita, Ina Damay. Wan, Pangulo. Amok dayta. Ken ammumon ti mapasamak kadagiti ulbod. Saan ka di? Maputulan iti ulo. Kwa,
Uwan, Pangulo. No kasta nga rod, ibagam tipod no. Sa dino, ti ayan ni Gunday. Kwa, saan paila ang asimangpat, Pangulo? Yeah. Kuna naman nga asidaglaang ti papanan na. Katagpag na pagnalaang, ngamawan pailaang mat. Agpudno ka kadiwan no saan? Sa anak nga agul-ulbod, Pangulo. Day tatipakada ni Gunday. Kaya't na tagaliwaksay. Agpag na pag nakanulaang iti asidag. Agam apay nga ginggay ta, kat awan pa'y lang. Uwan nga rod. Ngamala. Bayam tainton sumangpat. Ibagak nga agawid dan adagos. Pangulo, ayan nga tinapusaksak unay nga sawam. Aggunay ka, ket agayab ka iti kakadwam amang sapul kan kuana. Ha, Aggunay kan akliw, sapulan nyo ni Gunday. madagdagos, Pangulo. Nakasagana amin ng ama parte, manayon. Uwan, Uncle. Inton parbangon, agparti kamin. Kat mapasama kan ti panagidatan. Wen, kaanakan. Idaton tayo dagiti agkakalok mag-adinguhan. Tapno may ayo dagiti Diyosen tayo. Kastamot ten dagiti minatay tayo. Rumbang laeng ano agidaton tayo. Ket pilyin tayo dagiti agkakalok mag-adingwan. Tano dagiti nakutong adingwan ti idaton tayo. Awan saan amaragsakan dagiti Diyosen tayo. Nabanog ako na yan. Kan nasakitan dagiti saka ka. Gaputaan dayo ti pinagnaka. Agi na naakbit ti tasirok ti kayo. Mawawak pa yan. Yung sana bali, adda akong dito'y sinamar. Agi na naakbit. Hoy! At sino ka? Ha? Lalaki at taga sinamar. Ano yati at aramidam dito, ha? Ha? Kuha? Saan ka kalugaranan niya? Ha? Ikatem, tatalongtong mo. Aha. Kwa? Lalaki at taga sinamar. Kaya't ko ang makasarita ti Pangulo yo. Di mo yaw awan ti bagbagak. Ikatem, tatalongtong mo. Sige. Aday ta? Nagpintas ka na babae. Mabalin ka di ako yogan nak, iti Pangulo yo. Umay ka. Sumurot ka kanya. Ada kadwa ni Akir a lalaki, Manong. Igoy-goyod namat jay babae ang nakadalungdong. Babae? Wan, Manong. Amang ano kayan ayat na. Apay akas di ti trato na. Kasla pilpilitan na jay babae as sumurot kan kwa na. Adda ka di met kayan ayat ni Akir. Awan, Manong. No kasta. Asino di babae nga guygoyod na ako nam? Diyak nakita ti ropa na. Gaputan nakadalungdong. Saan ang mabalinti kastangar aramidan na? Awan panagraem na talaga. Nakitak ida iti dalan nga agturong iti kalapaw ni Akir, Manong. Mapanag kijay itamat laay. Sa dino ti ayan mo, napusaksak ang babae. Saan na kon nga ilamangan? Tamasapulan ka matlang. Rumwar ka di tapaglamlamangam. Akir. Abay, anyat masapol mo kanya. Asino ti babae sapsapulan? Ken apay nga ilimlimangan na ka. Awan bibiyang mo. Dita ka manlangan. Ha? Yawanan bain aman ayon. Manakibiyang ka talaga. Yan saan nga iso ti makatubang iti kayak kong aramidan. Sa pulag ket dinayjay anapusaksak a babae. Taasawak. Dito yung aglamang. Nangato dagiti ruot dito eh. Di naklakit di makita day jay a lalaki.
Aglabangat pa'y ditoy. Kat sapay la kumatasaan na kun asapulan day jay lalaki. Dakas day jay at tao. Babae,